Ulang. Ose salah. Ose angka su tangang bagitu. Dia rasa dia seng mati. Bukan itu mati di bola-bola bagitu. Dia se serang dia. Taruh. Nah, itu tuh, itu su bilang apa? Se dari tadi seng praktek apa? Out. Wasit. Ah, ini, sorry. Terlambat balik ka blakang. Ih, ganti senjata tarus sih. Mama, su mara, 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 ha? Dia patah. Iya, iya. Tenang, tenang, bos, tenang. Iya, kalo se pukul, se taru dia tada. Abis pukul la taru dia tada. Iya.